Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, anda awiɣ, sbeɛdeɣ ciṭuḥ ɣef temdint n Tizi Uzzu. Sennig temdint n Tizi Uzzu, di lɣaba n Ḥerruza. Lɣaba n Ḥerruza i d-tettwalim akkagi. Voilà. Aql-i leḥḥuɣ. Ad dikuvriɣ amkan akini, yeqqel zeddig, xedmen aṭas n leḥwayeǧ deg-s. Donc, ruḥeɣ-d ass-akini, nniɣ-as ad t-id-nwali. Ad t-id-nwali, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Voilà. Donc, lɣaba n Ḥerruza, akka tettwalim, zeddiget, ssazedgen-tt, umkan akini, akka t-id-walaɣ, akka tettwalim dakini, zeddig. Rziɣ-d ass-akini, nniɣ-as ad d-qqimeɣ akka tagnit tamezwarut, nekk ḥemmleɣ la nature. Donc, imi ḥemmleɣ la nature, ḥemmleɣ ad ffɣeɣ ad lḥuɣ, ad nelḥu, ad nwali. Sslam ɛlikum. Axir fell-awen. Ad xedmeɣ en direct kan akka, ttqeṣṣireɣ d yiman-iw. Jmaɛin, ṣaḥit. Donc voilà, kerwaziɣ-d kra imezdaɣ n Rǧawna, mebla ccek, mazal jemmɛen azemmur. Nekni ad nelḥu, ad nruḥ ar tamayin, ad nẓer ar wanda ara yessiweḍ ubrid akini. D lɛali ad t-id-dikuvrim, ula d kunwi. Tzemrem ad d-truḥem ɣer zdat-nni n sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir, dakini, l'unité Balwa. Dinna sɛan amkan anda tzemrem ad tfeḍrem, tzemrem ad teqqimem, tzemrem ad teggarim tikeryas-nwen, wala ad teffɣem ar dakini, ad tḥewsem. Ad ken-id-yewwet ubeḥri, ad teffɣem cwiya i wayen yeɛnan la ville, la ville teẓram, c'est toujours le bruit, ṣṣut, amgeḥḥez, les encombrements, tandis que daki, c'est le calme, yiwen le calme annect-ilat. Yiwen le calme annect-ilat, voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, amkan akini, ur wen-t-id-sɛeddiɣ bac ad t-id-twalim. Akka leḥḥuɣ, ur ẓriɣ ara kan la qualité n l'image amek i n-tetteffeɣ ɣur-wen, walaɣ sin i d-ikecmen yid-i, yiwen, iruḥ yiwen. Inwet-iyi-d kan ma yella la qualité n l'image tetteffeɣ akken iwata dinna, ma yezmer win i d-ikecmen ad yi-d-yini kan l'image, xaṭer c'est en fonction de la connexion i d-tettbin la qualité n l'image. Twalam tura acḥal iruḥ ubrid akini ɣer tamayin, ama seddaw n Rǧawna, yebɛed, yebɛed, d aɣezfan. Voilà. Nekk nwiɣ daki kan, netta dɣa yebɛed mliḥ ubrid akini yessufuɣen ar seddaw n Rǧawna, umbeɛd ar tamayin llant tudrin. Voilà, d aqaweǧ dihina. Dihina, d aqaweǧ i d-yettban syakini. Donc akka, nniɣ-as kan ad wen-id-awiɣ srid akini kan akka d amecṭuḥ, axaṭer ad d-uɣaleɣ ad enregistreɣ les images haute définition, ara wen-id-sɛeddiɣ mbeɛd. Tura, ilaq ad kupiɣ le direct, dommage, surtout imi d-kecmen ara aṭas. Donc, ad tt-neḥbes kan dakini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Umbeɛd ad wen-id-awiɣ reportage akkit dakini. Tella kan yiwet lḥaǧa dakini, s-tiniḍ d tafsut. Ufiɣ-d ḥaca aderyis d useɣwen. Yettraḥ ddunit dakini, aderyis akked useɣwen. Atan waki d aderyis, Aderyis n tefsut, ad s-tiniḍ d tafsut, voilà, aderyis akk dakini d aseɣwen. Ur ẓriɣ ma tessnem aseɣwen, wid ur ssinen ara aseɣwen, voilà, d waki d aseɣwen. Donc, tettraḥ dakini, amkan akini yettraḥ-d d aderyis d useɣwen. Azul, azul a Karim, lɛeslama-k. Ini-d kan la qualité n l'image ma tteffɣen mliḥ neɣ xaṭi. Ma tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ a Karim, la qualité n l'image ma tteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Xaṭer ça me joue des tours les directs akini, ttḍeyyiɛeɣ, tgerrez. Eh ben, très bien, ihi ad kemmleɣ akkagi, ad d-nawi kra n ttṣawer, ad d-twalim yid-i d acu yellan dakini. Voilà. Donc, lɣaba-yagi tezga-d sennig n temdint n Tizi Wezzu, Ḥerruza i s-qqaren, d yiwen umkan meqqren, lɣaba, c'est le poumon n temdint n Tizi Wezzu. Donc, rziɣ-d pour la première fois i d-nɛedda ar daki, ufiɣ-d belli aṭas n leḥwayeǧ ibeddlen. Tamezwarut, zeddiget, zeddiget lḥala. Attan Rǧawna, anda d-sbin Rǧawna ar d asawen-ina. Tettwalim-d Rǧawna, d taddart n Rǧawna, tihina. Voilà, ma d dakini, donc, d lɣaba, tura ad nwali abrid-nni yettawin ar Makuda, i temdint n Tizi Wezzu, ar lǧiha n Makuda, atan ubrid-nni. La dernière fois, lḥiɣ-t-id ubrid-inna, ma tecfam, xedmeɣ-awen-id un reportage. Voilà. Atan ubrid, c'est comme une autoroute, hein, d lɛali-t, hein. D lɛali-t ubrid-nni mi xedmen. Voilà. D yiwet la région, mazal ilaq ad tettwaxdem. Atan xedmen des traces, traces akka iberdan. Mi mazal, mazal ur ten-fuken ara. Dakini, atan les pistes lɛali-tent. Yezmer yiwen ad d-iruḥ s tkeṛṛust, ur ẓriɣ ara ma ten-ǧǧan kan neɣ xaṭi. Voilà. Hata. Yezmer yiwen ad d-iruḥ s tkeṛṛust. Ad nruḥ ar dihina. Ad nwali, sliɣ belli ad xedmen les jeux dakini, win yebɣan ad d-iruḥ ad d-yawi, ad d-yawi igerdan ad merrḥen, d lɛali. C'est une zone d lɛali-tt. Nniɣ-awen, ad s-tiniḍ d tafsut, aderyis, atan uderyis. Aderyis, aderyis. Akked useɣwen, anda yeddakel useɣwen d uderyis, ça veut dire d tafsut. Voilà, atan ttheggin dakini, ttheggin dakini bac ad xedmen des jeux, ad xedmen ṭṭwabel. C'est un projet ur nesli ara mliḥ yes di la presse. Balak d nekkni imezwura i d-ihedṛen fell-as. Ur nesli ara mliḥ ɣef le projet-akini. Steqsaɣ kan dihina, nnan-d belli c'est un groupe d'investisseurs privés ara ixedmen akkit leqdic-akini. Pour le moment, atnad, tella une simple gargote à l'entrée. Ar zdat, bien sûr, ad ilint d'autres activités. Voilà. Donc, waki d tamurt d lɛali, ad iruḥ yiwen ad iḥewwes, lḥut-d yid-i. Ma tcedham tamurt, surtout wid yellan i temdinin neɣ wid yellan i tmura n berra, ad d-walin, voilà, abrid, tmurt, ad neffeɣ ɣer tqerruyt akini anda yella uẓru, nnan-d yella lɣar dakini. Ur ẓriɣ ara amkan anda yella lɣar. Nnan-d yella lɣar deg umkan akini. Ur ssineɣ ara, donc, ad iniɣ kan, voilà, d aẓru. C'est sûr, ttruḥun-d warrac n Rǧawna ɣer dakini bac ad qeṣṣren deg yiḍ. Voilà. D acu telha lemḥadra? Il faut faire attention. Il faut faire attention. Voilà. Hein, une vue panoramique extraordinaire. Ad yili dakini i yella lɣar. Ad yili daki i yella lɣar. Voilà. Ad tekkiɣ akka ar ttejra-agi, xaṭer ulac ad dewwxeɣ. Attan taddart n Rǧawna. Dihina, iwsawen-ina. Voilà, ma d lɣar, kukraɣ ad ɛeddiɣ, ugadeɣ ad afeɣ uccen neɣ. Voilà. C'est un peu, c'est extraordinaire, umkan akini, d lɛali-t. Il est paisible, ulac lɣaci. Ttruḥun ara lɣaci ur ssinen ara. D acu kan d lɛali, voilà, d lɣar, ata lɣar d akini. Yella apparemment lɣar daki. Yili dakini i yella lɣar. Quelque part dakini, mais ugadeɣ ad ḥnucceɣ ad ṣebḥeɣ i ukessar-ina. Donc, qqimeɣ kan dakini, hein. Il faut que je sois sage, akken qqaren akkenni. Ilaq ara ad dehmeɣ kan, ugadeɣ ad ṣubbeɣ dihina, ad ɣliɣ. Donc, il vaut mieux bac ad kemmleɣ les reportages-inu. Oui, kunwi, vous avez intérêt ad iyi-d-tinim, uɣal a Dda Muḥend ar tama-yin. Voilà. Nniɣ-as ad ṭṭfeɣ akka kra n ttṣawer akini. Surtout imi d-yenna Karim, yenna-d d lɛali la qualité des images. Voilà. Attan dihina, aqawej. Voilà, tettbin-d sakini. Bien sûr, la qualité de l'image, elle n'est pas fameuse. Voilà. Voilà la vue panoramique. Ttuɣ amek akken i s-qqaren i taddart akini. Rziɣ yiwen ubrid ar dihina. Ma d waki, d abrid yettawin ar Makuda, ruḥ akkin d asawen. Abrid-agi yettabaɛ, bien sûr, lwad-nni, lwad i d-yeffɣen ar dakini. Lwad n Si Beɛɛu ikemmel d akessar. Voilà. Donc voilà, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ le direct akini. Akkagi, ruḥ ad ḥewseɣ ciṭuḥ, ad nuɣal ad nreyyeḥ. Ur ẓriɣ ara waqila yella ubrid d akessar-agi, mais ur ẓriɣ ara ma yessufuɣ ar tama-yin. Sinon, ad ṣubbeɣ ɣur-s, ad ɛeddiɣ syenna i axir. Ad ffɣeɣ ar Ḥerruza tamecṭuḥt ar d akessar. Ur ẓriɣ ara ma d wakini neɣ xaṭi. Ugadeɣ kan ad ɣelṭeɣ, ad afeɣ ɣelqen abrid neɣ kac ḥaǧa. Umbeɛd ad ḥeṣleɣ dinna. Normalement d abrid. Mais bac ad ṣubbeɣ ar dihina, c'est un vrai, vrai problème, hein. Voilà. Ẓriɣ ara, Wad Si Beɛɛu akka d-yettbin akkit dakini, la vue panoramique akini, ma tebɣam ad as-id-walim. Voilà, ad nruḥ ar dihina, anda awen-id-hedreɣ ciṭuḥ ɣef la JSK. Ad nruḥ ar dakini. Yella umkan bac ad neqqim. Ass-agi, ass-agi aɣmis Compétition yewwi-d ɣef yiwet n temsalt, yewwi-d ɣef yiwet n temsalt, balak nniɣ-as ad nehder fell-as. Surfet-iyi kan, ad qeɛdeɣ la caméra yakini. Ẓriɣ ma zemreɣ ad tt-id-qeɛdeɣ. Akka? Non. Non. Ad tt-ṭṭfeɣ akkagi. Nniɣ-awen yehder-d ass-akini weɣmis Compétition ɣef yiwet n temsalt, ɣef yiwen, un agent yeqqel, c'est un entraîneur, neɣ d acu yeqqel. Yehder-d Yarican. Yarican, il accuse Slim. Slim est en train, hein, de saboter la JSK. Yenna-d Mass Yarican belli, imi yenna-d compétition, imi steqsan Yazid Yarican ɣef tmessalt le Malien-nni Yakuba Doumbia, iceyyɛen une mise en demeure, mise au point i la direction neɣ mise en demeure. Yenna-d, yewwet-d s leqseḥ deg yiwen utunsi umi qqaren Slim, yenna-d yettarran iman-is d l'avocat, c'est un avocat d bugaṭu, d bugaṭu n Zelfani Fexri akked Doumbia. Donc, yenna-d ce soi-disant avocat de Zelfani Fexri et Doumbia est en train de saboter le football algérien. Akka i d-yenna Mass Yazid Yarican dakini, ma tettwalim-t-id, ur ẓriɣ ara ma tettbin-d mliḥ l'image. Di compétition n wass-akini, donc, di la page, la page, d acu la page? La page 7, une compétition n wass-akini. Yenna-d, ssneɣ-t, yella d ameddakel-iw, lameɛna tineggura-yakini, atan d asabuṭi, yettsabuṭi, yebɣa ad yessabuṭi la JSK, akken yettsabuṭi diɣen i tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer. Ɛla ḥsab Yazid Yarican, mačči nekk i t-id-yennan, bac kan ad nemsefham. Donc, yenna-d amer d lebɣi, puisque ixeddem d Izzayriyen, yenna-d ad idafeɛ ɣef izerfan imyuraren n tmurt n Lezzayer yetturaren i Tunes ur ttwaxellṣen ara. Voilà, hata d acu i d-yewwi dakini. Yenna-d pourquoi il ne défend pas les Algériens évoluant en Tunisie, parce qu'il a peur de la FTF, la fédération tunisienne de football. Voilà d acu i d-yenna Yazid Yarican. Yewwi-d ɣef temsal nniḍen, yenna-d ayen yeɛnan la CAF, tamsalt-nni, terbaɛt Royal Léopard, yenna-d mazal ur ɣ-d-yewwiḍ walu amek ara d-tili temlilit neɣ ur d-tili ara. On n'a toujours rien reçu de la part de la CAF concernant le match retour face au Royal Léopard. On a relancé la FAF la semaine dernière pour qu'elle saisisse la CAF au sujet de ce match retour, mais il n'y a rien eu de nouveau jusqu'à présent, jusqu'à maintenant. On espère que la CAF programmera le plus tôt possible ce match retour. Donc, yenna-d Yarican, neḍmeɛ, bien sûr, ad d-inin i lweqt ara uraren timlilit-akini s lɛejlan. Isikad deg ayen yeɛnan tamsalt-nni, le sponsor, i fi d-nehḍer, i fi d-hedrent kra n les pages, iwekked-d belli, iwekked-d Mass Yarican belli ad testenyi la JSK, ad testenyi avec un gros sponsor, un gros, hein, un gros, non, un gros. Bon, un gros, un gros, hein, d azuran. Un gros sponsor, un gros sponsor, un sponsor ameqqran, annect-ilat. Akka. Donc, ad yestenyi, on signera prochainement avec un gros sponsor, un gros, un gros i d-ketben. Ur ẓriɣ ma d netta i t-id-yennan akka, neɣ ɣelṭen, neɣ yeɣleḍ Mass Boumali ixeddmen un travail remarquable, ɛla kulli ḥal. Un gros, c'est un peu, hein, peut-être un gros, un gros, un gros, un gros par rapport, peut-être, bon, ur ttezziɣ ara aṭas ɣef temsalt-akini. Donc, on signera prochainement avec un gros sponsor. Depuis que je suis là, il y a beaucoup de travail qui a été fait. Ceux qui colportent les fausses rumeurs sur le club doivent nous laisser travailler dans la sérénité. Voilà d acu d-yenna Mass Yazid Yarican, i d-yuɣalen i d-yuɣalen ɣef yimyuraren, llan wid ara iruḥen, yenna-d on arrêtera prochainement la liste des libérés, llan wid i mi ara tserreḥ la JSK. Yenna-d wayakini imi t-steqsan ɣef umyurar-nni n l'Éthiopie, Kessan Mujib Ḥemza, imi ur d-yuki ara i temliliyin iɛeddan. Donc, yenna-d belli tamsalt-akini, yenna-d on va se réunir prochainement avec l'entraîneur Swayeḥ, ad nejmaɛen d usleɣmay Swayeḥ, Ɛmara Swayeḥ, bac ad xedmen la liste, lista n yimyuraren i umi ara serrḥen. Voilà. Yenna-d ayen nniḍen, yenna-d on est sur une bonne dynamique, trebbeḥ la JSK, d lɛali ad tkemmel akini. Voilà, aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi nniḍen. Taneggarut kan, balak ad tt-id-nawi takini, ayen yeɛnan tarbaɛt n CRB, terbeḥ la JSK, yenna-d ilaq tarbaɛt n la JSK ad tkonfirmi i temlilit-agi-ines i d-itteddun akked l'US Biskra ara d-yilin ass n 11 akini, ass n ttlata. Donc, s lazekka ad d-yili temlilit-agi dagi deg unnar umenzu n novembre ɣef lewhi n 6 tmeddit. Acu ɣef 6 tmeddit? Axaṭer tella temlilit terbaɛt taɣelnawt ara d-yilin ɣef saɛtin. Dina di Lkamerun i Dwala, donc ɣef saɛtin, d timlilit-ines tamezwarut n la CAN, ad d-yili ɣef saɛtin di Dwala, deg unnar n Dwala. Donc, voilà, yenna-d Mass Yarican, il faut confirmer, yenna-d on prend tous nos adversaires au sérieux. Voilà d acu i d-yenna Mass Yazid Yarican. Tzemrem ad twalim plus de détails ɣef l'entretien-agi i d-yexdem Mass Boumali, ad twalim di le PDF ara d-yeffɣen bla ccek tameddit-akini. Donc, ilaq ad wen-id-fkeɣ akk tous les détails. Ilaq ad teɣrem l'article-akini, il y a beaucoup de choses. C'est un entretien, nwulef tura les entretiens n Yazid Yarican di compétition, dayman ttilin d lɛali, ça communique, ça aide la communication de la JSK, voilà. Donc, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ tura ɣef temsalt n la JSK. Neẓra kan uɣalen ar les entraînements iḍelli, donc ffɣent-d kra les images, umbeɛd ad nuɣal ɣef le sujet-akini, ad nuɣal taswiɛt akkagi, ad nawi akkit plus d'informations. Ma d tura aql-aɣ la nature dagi, d ṛṛeḥma Ṛebbi, vraiment d ṛṛeḥma Ṛebbi, rewleɣ-d ar dakini, uliɣ-d deg ufurgu, tikkelt akini ur lḥiɣ ara f uḍar aṭas, mais lḥiɣ-d akka tura, lḥiɣ-d tura ad uɣaleɣ ansa d-kkiɣ, ad uɣaleɣ ciṭuḥ ciṭuḥ ar d asawen. Ddut-d yid-i, xas yeɛni bɣiɣ ad ṭṭfeɣ ttṣawer akkit n dakini. Axawej, Wagnun, akkit ar tamayin, voilà. Donc, d aya kan ara wen-id-iniɣ, ilaq ad ṭṭfeɣ kra n ttṣawer en haute définition bac ad wen-tent-id-sɛeddiɣ mbeɛd, ad tent-id-nawi. Donc, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil i tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, les directs nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.